Tere! Kes sa oled ja kui vana sa oled? Minu nimi on Hindrik. Ma olen 7-aastane. Ja mis on sinu idee Vista programmis? Ma teen Tark tuubi. Ja see on keskkond lastele, kus saab õppida õppevideosi. Ja mis teemadel need õppevideod Tark tuubis on? No näiteks need teemad on kokandus, meisterdamine, arvutimängude õppimine, korrutamine ja meditsiini abi. Ja miks on just sinu lastele mõeldud platvorm hea? Sellepärast, et YouTube'is ei ole õppevideosi ja seal on reklaamid ja halvad videod võivad olla. Ja YouTube Kidsis on täiskasvanute tehtud videod ja see ei pruugi olla, videod ei pruugi olla alati eesti keeles. Ole hea näite natukene enda seda prototüüp, mida sa firmas disainisid. Jah. Ehk siis, kui ma siia vajutan, siis see on see, kus sa videod vaata. Kui ma vajutan siia, sa läheb videost ära. Ja siis, kui ma vajutan siia, siis sul on jällegi nii. Siis, kui sa vajutan logi sisse, siis sa lähed enda kontrolli tagasi. Ja mis on sinu järgmised sammud seoses startupiga, mis sa teha soovid? Ma teen sissejuhatuse videot, asju veel rohkem klikitavaks, natuke veel prototüüpe ja aitäh, et kuulasid!